Mari kita nginget ras ngecapken Tuhan Jesus si bengket ku Jerusalem alu ngersak keledai, labo kuda si ersak Jesus. E tandana maka kerina maba dame. Kalak si nterem ngalo-ngalo Ia dingen ersurak, "Hosana," si ertina, "Bereken kehamaten man baNa si reh i bas gelar Dibata." Ate Jesus gelah sitandai Ia si mbebasken manusia i bas iketen kuasa dosa nari. Mari dage sipesikap dirinta guna ngelai Tuhanta si meteruk rukur si maba keterkelinen manusia, si maba keterkelinenta manusia. I bas gelar Dibata Bapa si mada kegeluhen tinepaNa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap nampati manusia i bas kerina kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegagahi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo Aku, janah ise si ngalo-ngalo Aku, ialo-alona kap Ia si nuruh Aku. Matius 10 ayat 40. Mari radu ras kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 140, 1 ras 2. Pakasana kita ngoge Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Kitab Jesaya, Jesaya 52 ayat 7 seh 12, iogeken kami i jenda nari. Seh kal riahna ukur ngidahsa persuruhen reh ngepari deleng-deleng, maba berita si mehuli, berita perdamen. Imomokenna kemenangen janah nina man Sion, "Dibatandu raja kap." Megi si e pengawal kuta ersurak, ersurak ras alu meriah. Alu matana jine idahna Tuhan mulih ku Sion. O runtuh-runtuhen Jerusalem, ersuraklah alu meriah, sabap ipulahi Tuhan me Jerusalem. IpulahiNa me bangsaNa, icidahken Tuhan me kuasaNa i lebe-lebe mata kerina bangsa. Kerina doni pagi ngidahsa Tuhan engkelengi bangsaNa. Tadingkenlah kuta Babil, o kam kerina si maba perkakas rumah pertoton. Ola jemak barang si pantang, pebadiaken bandu, jenari berkatlah. Terjeng jenda, mari ras kita ertoto. O Dibata kami, si mada kerina kegeluhen kami, tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, i bas warindu si badia enda. Banci tetap denga kami nggejapken keleng ras lias ate Tuhan si hadir i bas tengah geluh kami. Amin pe kami terpaksa ngelakoken ibadah i tengah-tengah jabu kami, tapi la mengurangi sukacita kami, sebab tergejap man kami Tuhan hadir i bas kerina kai si ilakoken kami. E maka i bas paksa enda Tuhan kentisik ate kami radu ras ka megiken kata ras kebenarenndu si jadi gegeh man kami, guna ndalani wari-wari kegeluhen kami. Sampati kami, Bapa. Tambahi pengertin man kami, tambahi kepentarenndu. Maka katandu si peseh serayanndu banci pakeken i bas tengah kegeluhen. Terlebih serayanndu pe Tuhan si ngurapisa, Tuhan si makekenca. Maka katandu pe tangkas ipeseh man perpulungen Tuhan, sue ras bagi sura-surandu saja. Enda me dage pengarapen kami, Bapa. Reh kami ku Kam, i bas sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Seh kita ku bas pengoraten Kata Dibata i bas minggu enda, si ibuat i bas Markus 11 ayat 1 seh 11. Mari sinen kerina Pustaka Si Badianta, iogeken kami i jenda nari. Surak-surak si meriah i bas pintu gerbang kuta Jerusalem. Asum Yesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton ndeherken Betpage ras Betani. Isuruh Yesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat si langa pernah iersak kalak. Osari nalina jenari baba kelede e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka itangtangindu?' Katakenlah, 'Perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenNa ku jenda.'" E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai, idapetina sada kelede deher dalan tambat i bas pintun rumah. Asum ia ngosari nali kelede e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kelede e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Yesus man bana. E maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e, e maka iersak Yesus. Nterem jelma ngkimbangken uisna i bas pasar. Lit ka pe deba ngamparken lambe si itektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Yesus si arah lebe ras si arah pudi mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mehuli panteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Kenca seh Yesus i Jerusalem, lawes Ia ku kuta, ku Rumah Pertoton. IperdiatekenNa kerina si lit i je, tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Terjeng jenda. Shalom. Kekelengen ni Tuhan, tetap denga sikataken bujur man Tuhan i bas paksa enda, i bas keleng ateNa si tetap denga masu-masu kita. Amin pe i bas paksa enda kita tetap denga harus ngelakoken ibadah i bas tengah-tengah jabuta erkiteken situasi si jadi tengah-tengah doni enda bage pe tengah-tengah bangsata, tapi pe la ngurangi semangat ras sukacitata guna ersembah man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, seh bas paksa enda kita masuk ku bas Minggu Palmarum, Pasion si pepituken, i ja enda merupaken minggu-minggu terakhir kita mperingeti kerna uga kin Kristus i bas ngenanami kiniseranNa. I bas minggu-minggu Pasion enda kita arusna enggo reh beluhna, arusna kita i bas tengah-tengah kegeluhenta enggo ngasup meneladani Kristus i bas tengah-tengah kegeluhenna uga ia setia i bas mersan kayu persilang. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda ibuat i bas Markus 11 ayat 1 seh 11. I jenda kita ngenen uga perdalanen Tuhan Yesus ku bas Jerusalem. Jadi, adi sibaca ndai bas Pustaka Si Badia, lit jenda piga-piga poin si banci si menjadi pembelajaren i man banta i bas tengah-tengah kegeluhenta. Si pemena, sope seh i Jerusalem, kai si idah si ilakoken Tuhan Yesus? Adi sinen siorati bas Pustaka Si Badianta, maka sidah je tangkas percakapen si ilakoken murid-murid rikutken ras Tuhan Yesus. Konteksna sidah i jenda, maka murid-murid langa seh ku kuta Jerusalem, tapi sangana melalui proses perjalanan. E maka i bas proses perdalanen enda Tuhan Yesus nuruh, Tuhan Yesus ngataken maka, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebe." Janah perintah si ipeseh Tuhan Yesus tangkas, jelas, tegas, maka nina ikatakenna maka i bas ayat 2, ikatakenna je tangkas, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat si langa pernah iersak kalak." Tangkas kal jenda sidah maka pesan si sampaiken oleh Tuhan Yesus nandangi murid-muridna adalah muat kelede. "To lawes kam, dapetindu kari sada kelede," janah perintah e pe ituriken langsung dengan sebuah jawaban. Kai sidah kita jenda ikatakenna? "Katakenlah, perlu Tuhan, minter ka nge kari iulihkenna ku jenda." Enda si isampaiken oleh Tuhan Yesus i bas percakapenna ketika Tuhan Yesus nuruh murid-muridna guna muat kelede. Kekelengen ni Tuhan, enda menjadi sebuah pertanyaan lebe pertama kal man banta i bas paksa enda, i bas Minggu Palmarum enda. Sidah jenda ugada situhuna ketaaten murid-murid Tuhan Yesus enda. Ketika Tuhan Yesus memerintahkan murid-muridna, kai sidah jenda? La lit jenda biak nogan. La lit jenda biak bertanya, tapi si idah kita i jenda adalah murid-murid langsung mengerjakan. Tanpa banyak berkompromi, tanpa banyak berkomentar, dia langsung mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Tuhan Yesus. Pertanyaannya genduari balik man bangku ras man bandu, man banta kerina bas tengah-tengah kegeluhenta. Uga kita adi menerima tugas, mandat, pendahin si seh i bas tengah-tengah kegeluhenta? Mungkin saja i bas tengah-tengah kegeluhenta mbue kal nge kita nogani. Kataken saja contoh sangat-sangat sederhana, ketika kita isuruh reh PA, PJJ, kebaktian Minggu. Sieteh kita secara kalak Kristen e menjadi bagian daripada tanggung jawab kegeluhenta. Tapi terkadang dengan lantang kita ngataken, "Ih, banci denga, sempat denga kari, kedun." Banyak sekali sibahan alasan-alasan. Tapi kita belajar bas paksa enda si pertama adalah ketika Tuhan Yesus memberikan perintah man murid-muridna, kai sidah kita i bas paksa e? La lit je nogan. Tapi dia langsung mengerjakan. Jadi enda mau menjadi aplikasi si pertama kal man banta. Ketika Tuhan nuruh, Dibata nuruh kita, arusna pe kita dengan semangat, dengan sukacita, ngueken pendahin si isuruh Dibata. Kai kin kira-kira pendahin si isuruh Dibata ku bas tengah-tengah kegeluhenta? Mungkin i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan i tengah-tengah situasi si luar biasa sidah kita perkembangan virus corona enda. Dengan kebijakan si ilakoken pemerintahenta tentuna labo sidah kita luar biasa situhuna dampakna. I jenda secara langsung banci sidah dampakna arah ekonomi. Mungkin mbue nge teman-temanta i bas tengah-tengah kegeluhenna, ia cari pagi untuk makan malam. Jenda me ipindo sada kepekaan man banta i bas tengah-tengah kegeluhenta, uga kita nggit jadi alat Dibata guna peseh sura-sura Tuhan. Enda ia. Mungkin i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, Dibata nuruh kita guna mperdiateken temanta, nampati temanta si kesusahen, notoken temanta, pegegehi temanta. Uga ninta merespon enda? Belajar kita arah murid-murid. Dia langsung mengerjakan apa yang diperintahkan Tuhan. Janah kai nde sidah jenda, kekelengen ni Tuhan, perlu akap kami si catat maka nina, "Katakenlah perlu Tuhan, minter ka nge kari iulihkenNa." Minter kari iulihkenNa ku jenda, enda pe harus sigelem. Ketika Tuhan membutuhkan kita untuk menopang, untuk menolong, untuk menguatkan, atau apapun dalam proses kehidupan kita, ingatlah, Tuhan akan memberikan. Iulihken Tuhan alu carana, la perlu ukuri kal uga kari cara Tuhan ngulihkenca, uga kari cara Tuhan merekenca i bas tengah-tengah kegeluhenta. Tapi cara Tuhan, cara si luar biasa, e maka kai nina ndai? "Katakenlah perlu Tuhan, minter kari iulihkenNa." E maka paksa enda, ketika Kesah Si Badia ngerana, guna kita ipindona nampati kalak si deban, ula erpenolak. Tapi bere diri, bereken kegeluhenta, bereken kai si lit i bas kita, tanpa kita harus banyak bicara, begini begitu, tapi apa yang bisa kita kerjakan, mari kita lakukan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Enda sada pembelajaran pertama si harus lit i bas kita. Si peduaken sidah kita i bas paksa kesempaten enda, kekelengen ni Tuhan, kai sidah kita? I bas perdalanenna e, ketika Tuhan Yesus nuruh murid-muridNa guna muat kelede, enda menjadi pembelajaran kedua si menjadi hal si penting kal man banta. Si ipilih Tuhan Yesus tupung paksa kesempaten e adalah kelede. Kelede e identik kal dengan sada binatang ntah pe rubia-rubia, simbol hewan si lemah, bodoh, maba barang, la megegeh mentatapen. Edahndu ia, la megegeh, la ia lit ertina karismana, labo ia ertina berwibawa. Sa biasana di para petinggi reh, biasana ia pakai kuda, tapi Tuhan Yesus memilih untuk memakai kelede. Enda me situhuna perbedaan Kristus reh ku tengah-tengah kegeluhen kalak si nterem, ku tengah-tengah kegeluhen bangsa, ku tengah-tengah kegeluhen perpulungen tupung paksa e. Yesus memilih kelede. Kai kin situhuna e? Kelede e situhuna nuduhken kesederhanaan. Kelede e situhuna nuduhken semangat ngelai, bage pe mereken dirina man kerina kalak perdosa. Kelede e situhuna nuduhken makana uga Dibata memiliki kerendahan hati yang mau datang, reh ia ku doni enda njumpai aku ras kam selaku manusia si perdosa. Kelede e memang labo wow, labo gagah, sederhana, tempa idah bodoh, tempa idah la lemah. Tapi itulah yang dipilih Yesus dalam proses kehidupan untuk menyampaikan misi keselamatan ku tengah-tengah doni enda. Enda menjadi sada pembelajaran kedua. Aku ras kam enda adalah manusia si lemah, manusia si dem i bas kekurangan, manusia si terbuang erkiteken dosa-dosata, manusia si labo ianggap i tengah-tengah doni enda. Tapi Tuhan Yesus mau memakai aku dan kam. Si garis bawahi. Dia, Kristus si reh ku doni enda, nelamatken kita, nggit makeken kita kalak si lemah, kita kalak si dem i bas kekurangan, kita kalak si erdosa enda, nggit ia menunggangi, nggit ia memperlengkapi, nggit ia memakaikan aku dan kam. Bagaimana kita merespon? Bagaimana kita peseh berita keselamatan e? Kelede e naruhken Tuhan Yesus ku Jerusalem. Kita me genduari si naruhken Kristus e, berita keselamatan e, man kerina anak-anak Dibata. Kita genduari si ertugas e, lanai kelede. Tapi kita menjadi bagian guna peseh berita keselamatan e. Uga dage responta? Kembali ipindo jenda uga kita merespon e. Ketika kelede e ndahiken tugasna, amin pe la idah kalak megegeh, tapi kita bagaimana merespon e? Enda ia uga kita merespon e i bas tengah-tengah kegeluhenta, kekelengen ni Tuhan. I bas paksa enda, i bas kinila megegehenta, i bas kini kekurangenta, tapi Tuhan mau memakaikan kita. Tentuna tek kita makana i bas si enda jadi sada pergegeh man banta. Aku si la merupa, aku si la megegeh, aku si kurang, tapi Tuhan mau memperlengkapi aku. E maka marilah bas paksa enda sibere dirinta. Ulanai ninta, "Ih, ah me tugas kalak ah, ih, ah me tugas si anu ah." Ola nai bage. Tapi si bere dirita kai si harus silakoken, kai harus sikerjaken i bas tengah-tengah kegeluhenta, pribadi lepas pribadi. Enda menjadi sebuah komitmen man banta. I bas paksa enda, alu tema nina ndai, ngikutken Yesus. Temata bas wari enda e me kap, ngikutken Yesus. Murid-murid i bas ngikutken Yesus, la ia nogan, tapi dia melakukan dengan cekatan, dengan setia, dengan penuh rasa hormat. Kita bas paksa enda pe, enda me sipindoken. Janah respon si peteluken ndai sidah kita i bas paksa kesempaten enda, kekelengen ni Tuhan. Lit i bas erbage-bage jelma. Kai ndai sidah kita? Lit deba respon spontan si kerjakenna adalah kai sidah kita? Tamakenna bajuna. Tentu enggo lit persikapenna. Si peduaken adalah tamakenna lambe i jenda ndai sidah kita i bas renungenta enda. Baju, lambe. Janah lit deba kalak si ngarak-ngarak Tuhan Yesus ngatakenca nina kai? "Pujilah Dibata, ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan." Enda respon si peteluken sidah kita i bas paksa kesempaten enda, kekelengen ni Tuhan. Genduari, kai dage si bahan? Ngatakenca aku ras kam enda ngikutken Kristus. Apakah bagi bas renungenta bas Pustaka Si Badia, si tamaken ka lambe, si tamaken ka baju? Kai responta i bas paksa kesempaten enda? Tentuna lanai bo mungkin sama seperti apa yang kita baca dalam Pustaka Si Badia. Tapi bas paksa enda, mari sisungkun dirita kai kira-kira si banci si bahan respon guna nuduhken kita enda adalah pengikut Kristus, ngikutken Dibata. Adi sidah jenda tangkas kai ndai si kerjakenna i bas tengah kegeluhenta, aku ras kam kai ngasup aku ngelakokenca bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Tentuna i bas paksa kesempaten enda, kekelengen ni Tuhan. Si banci si kerjaken kita i bas paksa enda i bas tengah-tengah kegeluhenta, mari si pesikap dirita menjadi saksi, duta-duta, perberita kata Dibata, arah ja? Pengerana, perbahanen, sikap geluhta. Enda me jadi bagian i bas tengah kegeluhenta. Enda me jadi bagian si harus si kerjaken kita i bas tengah-tengah kegeluhenta. Janah i bas ngikutken Yesus i bas tengah-tengah kegeluhenta, sudah pasti akan memikul salib. E makana adi ngikutken Yesus, ula tupung meriah ngenca. Tupung pagi ekonomita bagi sura-surata, anakta bagi sura-surata, setia kita, reh kita. Tapi ketika paksa enda situasi, ndarat saja pe kita enggo was-was. Ketika kita harus erminaga pe mungkin enggo menurun omset ras si deban-debanna begitu banyak. Tapi uga je kita tetap setia i bas kinitekenta. Je me teridah situhuna kita enda pengikut Kristus. Ketika bas persoalan, i bas perbeben pe, kita tetap setia mersan persilangta. Bagi Kristus setia mersan persilangna. Seh ia ndatken kemenangen, bage pe harusna kita, karena kita sudah belajar dari satu pribadi, e me kap Yesus Kristus. E maka wari enda ndai temata ngatakenca, ngikutken Yesus. Jelas kal si menikutenken. Yesus labo perbulangenta, labo anakta, labo serayan, bukan. Tapi si menikutenken adalah Kristus. E teladan, e si harus si gelem bas kegeluhenta. Ketika mengikut Yesus tidak mungkin tanpa salib. Itu pasti. Sudah harus bagian. Jadi ula beneken, ula silahi aku lahang, bas kiniseran e aku lang, bas perbeben e aku lang. Ola, tapi nintalah, enda aku. Kubaba salibku, megegeh aku. Karena apa? Aku memiliki Tuhan, aku memiliki Allah dalam kehidupanku. Enda ia harus si respon i bas tengah-tengah kegeluhenta. Uga carana? I bas tengah-tengah kegeluhenta, i bas ngikutken Kristus enda ndai, enggo tangkas ndai kidah, i bas renungenta enda ndai. Ajar-ajar. Nggit. Tangkas kal ndai katakenna. Ajar-ajar nggit ketika perintah e ilakokenna, ikerjakenna alu mehuli. Bage pe aku ras kam. Carata bas paksa enda i bas ngikutken Kristus adalah mari radu ras kita. Muat baginta, guna peseh kabar keselamaten e, mari radu ras kita jadi alatna, jadi tanna, guna naksiken keleng ate Dibata. Ternen kita kaos kemuhenta, ternen kita muka belakangta. Adi kita banci denga man telu kali sada wari, mungkin tetangga muka belakangta, guna e pe ia harus bergumul. E tanggung jawabta selaku kalak si erkiniteken. Ula dirinta saja, ula akuta saja. Tapi ketika kita ngataken ngikutken Kristus, berarti kita punya tanggung jawab guna peseh sura-sura Tuhan man doni enda. Belajarlah dari situasi yang ada. Belajarlah untuk mendengar suara Tuhan dari segala sesuatu yang ada, sehingga kita benar-benar terlihat menjadi pengikut Yesus. Selamat membawa salib, selamat bergumul dengan Kristus. Nantikan karyana, nikmati berkat Tuhan, karena di balik salib pasti ada sukacita. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, ikataken kami bas paksa enda i bas kerina keleng ate Tuhan si enggo tergejap man kami, kataNdu tangkas ialoken kami bas paksa enda. I bas kami ngikutken kami tengah-tengah kegeluhen kami. Sampati kami Tuhan, pegagahi kami. Adi bas tengah geluh kami mungkin terkadang la kami ngasup ngikutken soraNdu erkiteken keinginen daging kami. Tapi paksa enda erlajar kami, erpengue pe kami Tuhan. Maka pakeken kami sue ras sura-suraNdu ras rencanaNdu, gelah arah kerina geluh kami tetap termulia Tuhan. Endam pengarapen kami, i bas gelar Tuhan Yesus ertoto kami. Amin. Marilah radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh beru si nguda-nguda nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Ipakuken i kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari. Nake ku Surga, erkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita ngendesken persembahenta, kata Dibata ibuat i bas Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Tupung si endesken persembahenta, mari radu ras kita rende Kitab Ende-endenta 385 ayat 1, Babalah Persembahen si Merimna. Mari radu ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras doa syafaat, ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur bandu Tuhan, i bas paksa enda, i bas kerina keleng ate Tuhan si tergejap man kami, banci denga ipepulung kami persembahen kami, bekas pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari. E maka ertoto kami, Tuhan berkati kerina kai si enggo ipepulung kami, gelah banci pakeken guna ndahiken dahin pelayanen naksiken kerna keleng ate Tuhan ku tengah-tengah doni enda. Tetap denga kami ertoto Tuhan i bas paksa enda kerna situasi tengah-tengah doni enda, kerna kai pe jadi tengah-tengah bangsa kami la terligen natap Kam Tuhan. Kerna virus corona si terus semakin hari tuhu-tuhu Tuhan erbahan kebiaren, tuhu-tuhu Tuhan erbahan kami was-was. Tapi Tuhan, sada pengarapen kami, sada keyakinen kami maka Tuhan tetap hadir i bas si kerinana. E maka ertoto kami man kerina para pekerja, secara khusus tim medis si pakeken Tuhan, i bas kerina talenta, i bas kerina kengasupen si lit i bas ia, Tuhan berkati, Tuhan pegagahi, Tuhan bere kesabaren, Tuhan bereken semangat. Maka banci Ia ndahiken dahinna alu dem erpengarapen kiniteken man Tuhan saja. Rikut ras kerina keluargana pe Tuhan tetap si ngarak-ngaraksa. Tuhan tetap si mereken keriahen, kemalemen ate, sukacita. Maka ia pe tetap lit i bas perlindungen keleng ate Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna kerina pemerintahan kami si pakeken Tuhan guna terus mereken si terbaik man kami rakyat i tengah-tengah Indonesia enda. Tuhan berkati, tambahi tetap hikmat man bana, guna banci ngaturken, mereken kebijaken si mehuli nandangi kerina situasi tengah-tengah negara kami. Bage pe kami kerina Tuhan, rakyat i tengah-tengah Indonesia enda Bapa, bereken kal kami kesadaren kengasupen guna banci sadar si debanna saling menjaga, gelah banci kami pe memutus mata rantai virus corona enda. Tuhan, la kal bo lit gegeh kami, la lit kengasupen kami, tapi ernalem kami bas kuasa keleng ate Tuhan, pakeken kerina anak-anakNdu, guna banci maba kiniulin i bas kerina situasi kondisi enda, janah tek kami Bapa i bas si enda Tuhan tetap si bekerja, maka kerina kegeluhen kami tetap lit i bas tan Tuhan, janah tetap kami mejuah-juah. Bage pe ertoto kami man kerina gereja-gerejaNdu, secara khusus gereja GBKP i japa pe. Tuhan berkati kerna setiap pelayanan si ilakoken, baik arah media digital, baik si ilakoken i tengah-tengah jabu. Tuhan berkati kerina, bahanlah arah kerina pelayanan e tetap nambahi kiniteken pengarapen man perpulungen Tuhan. Amin pe la kami banci jumpa i tengah-tengah gedung ibadah, gedung gereja kami, Tuhan. Tapi tek kami, Bapa, Tuhan hadir di setiap ibadah kami, tengah-tengah keluarga kami. Tuhan hadir dalam setiap pertoton-pertoton kami. E maka sampati kerina gerejaNdu guna terus melayani bas kerina situasi paksa-paksa si jadi pe, janah sampati kerina perpulungenNdu pe, Tuhan, gelah tetap banci setia guna tetap mereken dirina guna ersembah man Tuhan saja, bereken kengasupen man orang tua, bereken kengasupen man nande ras bapa guna banci jadi pemimpin i bas kerina ibadah si ilakoken i tengah-tengah jabu, rikut i tengah-tengah runggun kami Bangun Purba, bage pe perpulungen kami Tanjung Purba ras Sukaluwe, endesken kami kerina ku bas tanNdu. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerina kegeluhen kami, pendahin kami, keluarga kami, tek kami Tuhan berkati, maka tetap arah geluh kami pe tetap termulia Tuhan. Bage pe arah kerina ibadah kami si ilakoken kami bas wari enda, Tuhan si masu-masusa, gelah kai pe si ilakoken kami Bapa, tetap jadi kemulian man gelarNdu saja. Ngaku kami, Tuhan, mbue kal kekurangen kami. Ampuni kami gelah tetap pe kami metunggung igelari anak-anakNdu. Endam pengarapen kami, Bapa, endam pertoton kami, iendesken kami bas sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, si enggo ngajari kita erbahan pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Tapi olangilah kami bas doni nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen Tuhan, bengketilah ku bas kegeluhenndu, tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si mbelin guna keselamatenndu, lakokenlah kata Dibata si enggo ibegikenndu, alokenlah pasu-pasu Tuhan. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, sabap Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap masu-masu kam. Amin.